Үтөкүнүнөн күндү тетим сакаражытын истечерен тетим чаха чебдик бери үлетин сагалыр. Эхегинин бирге бола келли минутачы Индира Сафронова, режиссердар Мария Новгородова, онна Айдын Николай Слепсов. Күндү көрөчүлөр бит, күндү истечерлер бит. Бу час устатын токарын бегинин бирге боларгытыгар ыңырабын. Ол курдуготтун нар этебин өсө даган этиягым жагатеттен таксам барар жүрөп баллакатына. НВК сака ден сыгырыны, тетим ден сыгырыны качайдан, НВК сака сыгырыныңы көрө-көрө, тетим сыгырыныңы истесте, эхеги бу берине көтөтүмө котүнсөп. Чыбыннуттон беги бүгүнгү күнгө кепсети акпит, бүр ырытын, бу бүр ырытыттан серети, эмтети, эмтени тухунан сөп, бигиннин каяндаганы бирге болуң, бу олус тухалак, надалак кепсети болар. Бүгүн бияка ылжытты келлилер, нефрология онна диализ андаги кийинен сүрүн бырааха директоре Марфа Бурсова, онна общественный деятель, бүрүн пересадкалаппыт Гаврил Чамаханов. Үтөкүнүнө. Үтөкүнүнө. Бүгүнгү бириге сөбүлөгөн бу кепсете, сана үллесте, эмтени тухунан кепсете келбекетиге актанабын онуттан бүгүнгү күнгө беги дажас устутун токары кепсетебит онут айтаачылар деген бу көрөчүлөр деген айтыларын бериактара иккис төймөктөн айтылардын бирерин 32116 32006 номерге келиңит билген бастыгы төймөккө бастан барытын болгон истиң. Жыл клубу нефрология ана диализ аныгы кийин бияктан эфирге мана таксаат чыгыт ону тохчен итеп койбатын билген бүр ырыта элбете ден Джон Норот кепсетер тогондик боллай денда бу тугуна эме беге сихли кепсети якпыт онтон бастан от че бу сыл түмүгүн кепсети якажы сыл бут түмүктөн энерер төһө сихли актык түмүктөн энерагаты онтон саңа сылга тоок планнар баалары бегетон центр бут 2 тыгынча хылтан үлелер бу быйыл үс сылбыт болар бала деди. Булахановтон бу сетиги биттен бүге тох ранний выявление месте тигер тох райондарга таксаммыт өрхактары көрөр үлебитин көөрдөмөт быйыл 600 такка кигине ахваттатыбыт райондарынан сыжаммыт. Активно тон бо центральный район РГПК гаджавит. Гаджар основание вот тен главный брастер биха соглашение тюгерсеннер. Инграннер, келер битигер нефролог брас, келерегер анализ тутан, узилан, рэхтере ингран белемнен, то бихеги бир икки күнгө таксамыт үлелер битигер хүрбели отутуу кигине ахваттыбыт. Негенантон бу билеген ити отчетнан бу бүгүн годовой отчетун раралыбыт бебиткердибитгер. Анан лахпытына стадияннан агабыт биги колобура бир ыртын. Бастыкы стадияттан беги стадияга дылы бир ырыта. Сыналанар деканада анан булганы үс стадиялах ырхах холобра сүз алтон тантаха кеге болла. Төрдүс стадиялах беген тантахса, онтон беге стадиялах олата уже диализка кирелери чугагабыт жаннар сүрбетчи кеге болла. Негана тон бу беге республика бутыгар, конечно, диагностика үрдәте. Узида каз бир дивалыга бар диспансеризацияны даганы негеленне барар работодательдер даганы үчөйдик биле графиктаннар бээлере төрсеннер ырыктыры ой үлхеттерин ырыктырын болду үлхеттерин көрөннөр көрөннөр истеннер оннатын негеленне диспансеризация дени өйдөн билген анализды туттарар узиланар даганы иннегенен оттон бу иктерин анализлары бит боллагана кандарын аллегория бит боллагана. Дальше беги клиника бутыр, беги центр бутыр, келенер обследуйся. Гынықтырын сөп, ото гыналар дағаны холобра беги кабинет нефролога дене ариямыт бу икки сылын үлелеті хэджебіт. Онна бу коротка, джакускайга холобра беги ха арайс орайынтан барытыттан келелер. Кодудар улыстарыттан балалар холобра
холобра запихнем бежре келлерде, он оттон уксун чугас або кангаластан усалдантан чоропчеттан да, значит нам танкиреллер, вот и нигде оттон улевит онну кюстяхтик баратурор, онну таханан оттон бо домашний диализ деньге беги диага олорон диализтанер улени, там мыт беги республика вот гер сюрбе аски хибилигин диетир олорон диализтанер. Ага, онтон улханыңары районнарынан балдыр. То есть районнарға жәлергер олар-оннар диалистан алдыр, бейгеттон бірастыр бұд консультациялы олар-олар, фельдшердер бұд консультациялы олар-олар, онына плотною бейге район балаларын күттөлелей бит. Бұд. Онты де, чолан қандық улыстарға арыттығы дейді жауына? Чолан күн бүгін, значит, Нюрбаға, Сунтарға, Аммаға, Усалданға, Чурапчыға, Кангаласқа, әйте договордағы ұлыстар бұд. Атында ұлыстар қолыбыра главный брастыр тақтарына сыглашене түгерісті тақтарына беге онны да тақар ұлыстарынан хэнджер настройдағы бұд теханады. Антон ол атын ұлыстарға қоқпылағына бұл мандық бұл как раз таки бұл народы күті әйе через кепсетер бит олус тухалах, и негенен бу радиога, телевидения, так саму джунга кепсемит, бюры рытын активно қанына кәлен қайдақ көрсеққа, көрдөрінің қоғы бін, әйге бұ радионы телевидение через именно кепсемит жонар кәлелер. Бұ передача кәнтене бігет, телефон звон хоқпыға кәлер, прием үрдүр дейханады. Әйеқа көрі басқа бұтта де? Бұйеқа көрі басқа. Бұйеқа көрі басқа. Полихынан ден әді де? Полихынан. Полихынан бұйеқа кәлектерінен біраз анализ назначайдыр. Анализ крови, мочи, биохимия, джонтон УЗИ, онтон онтукая де біле қамсағынақ, норматтан қамсағынақ болағына бей дәлші үлті бұд. Оны тұн лыхан үлевіт ден бұйыл оғылар, оғы нәйлендетін әме ақыватты аты бұд, кабинетке врачи-нефрологи, олар үлелілер, оғы педиатры, алты хүстігі оғыны көрді бұд. Негінен бұлағына оғылырттан, бұ мен средний возрастырын, педиатр-нефрологтырым әтелерінен, дошкольный возрастағы олар бердерінен диагностын алар. Онына 12-тен 16 тұгерділі. Онына қанды күріні бұл ағаты детекпіне инфекция мочевой дәшік бұтей. Ой, ол қайтақ кері? Инфекция кері рағатым нұйттан. Онына бұл ағана признаки гематурии, микрогематурии ол ағаты ектергер қаннақ бұлықтырын сөп, анализ тұттырдықтырына. Это в результате ОРВИ. Вирусная инфекция на тохте кахаби вирусная инфекция содулта. Он это врожденные пороки, пороки развития эльбета диллер. Он диагностирует диллер педиатр дарым. И негнан была она бо тугнан тугеннен тухана мен мен терапитерге этимете олоргутун болезненное мочеспускание иктерер олары оға жағылу сегінен сөпті. Олды болын кысты болын? Олды болын кысты болын сөп. Онды болағына, онық болар болағына, елі бетер иктері олық оғыны кәтен көрі қынады. Оғыны әрде қынады. Олық оғыны іспет олары ме балыр. Оғыны соғынан сол бүйер жонлар балыр. Олық кылғыр рас оғыны әр нады. Оға балтыра литеріне бігет, ұлған кейіккен ар литеріне бігет, еғтті. Сөп, бұ қылғыр оғы, соқ бол батақ, чай бол батақ, қолыр кофе бол батақ да. Оның болғаны бігі олар бұтыттан гиподинамия олы қамсаматтыр. Хәп, инегінен болғаны қамсанаған активный образ жизни, оның болғаны тұн. Әбігәт оғыны кәтен көрі қанады болады. Бұ үрдік температуралақ оғыны тұн көрір кейті оғы. Десақы да дектірінсін, ұскула да дектірінсін, енекі случай дәрімей балылар қолы бұра. Оғына вирусны инфекцияны үшедік бәнден самолеченінін мәне бұрағы оғым тәңіме бар. Оғыны тұн әмттен. Әмттен да лекарственны препараты өчін бары бөрінен сайғынан тұқсылылар бұлайды. Негінен бұл мәне әмттәхінтен бөр әмені ғұрысқыланыр. Әте оға иқтерін әттенде, қайдақ иқтерді ағай? Әтін тоқшын, иқтерін қайдақ білебді бұл бөрегіл жүребіттен қылы бұра?
Олох часто мочеиспускание дембар. Или ветерий тирир тугара агайр болонсеп, уйджер болонсеп. Оно бартын диагностируют. Приманы тохту-тохту иктирин ден ду, эбитер атынду. Тохту-тохту иктиреме. Осынан ого чойдик оттандырове, ого чойдик иктир часто. Олох ара часто түн ого турора эми иктир болан. Эми атаға тоңырадду, каваған тымнык бұтту. Бу манна кеге кетен көріктех. Оннатын беге оқылору көрер бітуер білген оттан бу нефролог брастыр тергетілі доступный быт, эмилох совершенно бесплатно полигнан каленкардуреллер. Ага, так что холобра тугара уларии бар болана ик кан анализин туттаран дальше узилатан. Оннатон беге бу республиканская больница номер один, центр бытын, медцентр бытын, который вплотную улелило робот. Если ого аннук түргенник госпитализация была хакелерин надо была она эбиет лалар акас сохонна. Бенеген нам была она бу беге кабине пытыгар и кейс случай уже бу бирсел статыгар гламирула нефрит улатулаху кюзде ахыры да гламирула нефрит. Мен точно оны білген әппеппін. Олеген әттім дете средний возраст патологии дашкольный, персональный дәркіғам соқ. 12-тен 16 тұгарды бұл подростковый возрастқа. Олық вниманиені онына үшеді құрық қанады. Әп, аны бұл ана мочеиспускание, онына отеки дейді. Отын егер сірей қараға егер қолы бұрады. Бұл, онын отын егер қаннақ бұла. Бүйір ұрыта егін өңі олар ер. Қайдақ? Егін өңі қолыры ұғыны үшегейді кәлбәқтек ерге сұрдық болар. Сұта оқ сұрдық қолы бұрады. Бүйірі үрджіғыт кеге, или бетер қабаға үрджіғыт кеге, қабақ ұрыта инфекцияны берер бүйірге. Үйе басқа деші инфекциядан. Қабақ болғаны кеге атақатымны дағаны да, или бетер тоғар инфекция кер дағаны. Там нерде, ол қабақ ұрытын чөйдекем тәбетаққыны бүйіркер тақсыр бұл инфекция. Енегінен тебарата әдергеді порочный круг. Ну, әрген келе тұрар бұлайды. Енегінен аны тұран оғылар геморрагический васкулит, системные заболевания регистрируются. Қолыбыра геморрагический оғылар бердерер ұстырылар әме. Аны частые ангины, гнойные ангины. Әме бүрдірер оқсыр. Әте оқсырды. Оқсыр. Әнігінен бұлғана, әме часты көмеге жарангиналар, гнойын ангиналақ бұла. Сүрағыр оқсыр, бүрігер оқсыр, сүйегір оқсырды. Онытын тұтатына әтергізілі ұратын арбаққа ғырыны бұл біреме обращайсығындақ түткімлі әп болайды. Бігері сынтыр бүттен бұл батақ, мен бірастыр аттырыттан әтәқпіне республиканскайды бұл ғабыт шөйдікілілер орқылыры детская отделение нефрологиды бұл біреме диагностикалырғы, онытын ұрыйынырғы педиатрдар дарбағылар болайды. Оны көлігін бұланы беге. Опсена чоғана мандық бөден әттіға тұңырымыққа нады бітті, тұмнытымыққа нады. Тұмнытымыққа нады, бұл беге беген градус тұмны бітгі орқолы бұра білін көребетші әдер чаппыт қайдақтарына әджіріп. Қайдақ күрдік тұх бәйлерін көрінілерінді. Сөйіп Марфан, аға мақтал. Жара бастығы түхімек біт түміктеніне, екес түхімек бітігер ұттыны мия кәпсетейім интерегіне болуға күндіс тәйтсер біт бігінінен бірге болар ғытығар. Саққа телебейден етігер, онына тәтім саққа ражетігар чәбдік бері. Күнді көрәтшілер бет, істәтшілер бет, өсі түгілі тістің әғарды болуқтын. Жәбілген бігеге Гаврилығытта көпсетеге керекқа оқырдық марын бері сағана әнмандық деніп бітінде. Білген әр жон әлбәқ кейгіл жар болы деніп бітінде. Оны тоқтан деп бір тұмныйыттан бәлірін тұмныталар деп бітінде. Оны те өсі манна бұ жон істер кемегер көпсерің әбіті болар. Білген бігеге бері бітін әр жон істәтшілер, көрәтшілер, хембер әлбәқтер, айниктар, хоппардар, хембер істәх жар болықты ақтар ден әрін әбін. Бұл халғы бұлар бұлады. Марфа Николаевна барын әпетін көттіңгіздік. Пәтшіне біт тұқтан ұлттан бұлар әйден. Мұқылар әте дәліні бой кеме олтырғытты ғаджан көлібін бұлттан, балықтан, әнінемі өнергіл бірақ нюансы тұрбалылар. Онтан әме біраз көттік қосатына сығамын ғаджар кей бұлдам де. Нары ұйым беремін, мандықынын, Волоттар улхан холга бастах блин альжаны кемегер караковрик барктлар дана кирен хатная мрн он стоял дар булда я машин дран тюда халун тан стах тумнига ага он ты бирера холобра
масынага, аны глаз масынага киректер магралдар грелерин холбайлар, автоподогрев. Этими термальный артынный блоктах, архлас блоктах, они те куняя было тоже было, да? Эти холора на постоянной основе уже организм ген тон гордур было, да? Сад нагрузка лига, но ли молда на бюренными не, хамы бастан кенет бар, чувасты, как сюгар, они кен реагируют тур было, да? Баста кочарет. Он тон Элер олдар әтті бет, элер олдар бұлттан білен моданы батыған бұстаханаларғар эмоциональный оғыс бұлдақтар әде, максималисттар олен бұлдан әтеп за погони с красивой картинкой ден, чарасына сқыны, білен, қылғасына сқыларға дадыр бұтады, ата ағаня көстер көддік, ұнтық көддір кеймберген еке белдерер, соответственно, оны вплоть до бесплодия бұлда әде құлы бұры. Бүйір үллән бітер. Этиндик момент анда кальбактер, бултуджан, повседневный локо, быка, мяган харастанан, көрән, эндиндикке кадыры уруттан көрек анада болды, да? Кей обычно хадда кынары, ча, один раз, как бы, да, пойдет. Ча, болконы час кирен тақсым деп отырды, да? Эндик атта хлобура беге уже... Бессибит, деха, да? Эти рынки, иди тут, по-моему, барты гороже, мандык, харбақтан, көрен, билен. Тулабытыгар, бар дөмбітугар, енар, хэрэтэн, билдерен. Хардыр дөмбіт, отан бұл әмекелен, передачыларган, ар кәлен кәпсибит. Да бұл түгір, информационный потенциал бұт үддік, эйтінен через кәпсибит, эти соцсет через кәпсибит, әңгірілірге. Олим бұл аны... Кердебит, хорогор, но химбир. Эдебет кельбах булдай. Олин эти бевит пример бутнан, кадыр хаты бут, но эдюхтар эген улхан эрэл бар. Он тэн бу бюргүн пересадкалы пыт кей болар булдан, жабат та. Оны бу бастам эн эдер кей болдан ёк олу бура. Кас аста карады ёл? Отут үш хас барыгы дүйтін, бастыкатан. Ага, бу кайдақ этай бу кәміне, оны ырыгын кайдақ білбеккені, оны ылжарғын білен барыңын амбастан қанына дейіп беккені. Бастан отут үш хас бар, әміскетчі ғыл дүйтім. Оны тұрте біттір әті, кәне ұрыт бар әбіті, ұғыры. Білдір бі қаджыр әбіті. Білі қосат пер біттір әді, сөйті бесшумный тут товар, тихий, убийцы, убийца идёт работать. Он обильно полдак пойти. Хлопля, Эдер Кевин, Хаджавин, надо и бабам дробим еще и балы один авакура ротим, раз я голохой тори на барачем хуга. Он тон бирке мне на эти год джан халам барам мен соучивай, так эти уже эти калиера кирих пи надо демен, таки дерм не. Баста не рингуре тен хапутам. Не рингуре галангара, вот это мы романтично диализный центр до гухтар это. Он атын дой дугатиен, карты депрессилан, атын четырка таблисен, бугудык же проблема на хтёна гутта. И не ктух пара, это уже группа вар это онна. Диализ кагадер дённер, онна трансплантированный дар ден. Тене касыр булда мне информационно, ханны тиевен. Че бу мандык олақта уже ханны тиеку хэбэй ден. Вот, олон тон, аме улатан, бұл бачаңға дейлі кәлемет ұттың, ол ғырғытың ғытай тәңгі кесе ұрттық бітті. Чәтірібен кәлі қарсыққа. Алло. Алло, үте күнінен. Әпері, алло. Істебі де, ға? Алло, үте күнінен. Әпері үтәке, Индира Олеговна, оны кеттік түгілгетігер тақшыбыт, үрін қалаттық, Аниялар, Марфа Николаевна, Гавриил. У солдатан сандаман якынак. Бо бюрген главный эттик поллаги. Каны качай бюрна соас. Бо простар бар кирабе. Марфа Николаевна маға шведдік бардык шақалы кейеға өйденер кына бұғарды. Ми профилактика түгер тоқтуым. Бастығы вапыруым. Иде бастығы кес үйіс стадиялар дейтінде. Енді бұл өдетті тұғы тұтығықтағы дейт. Бұл арам берерім болды. Онда екес бапыруғып. Еді бүйір әпірес етін кәнеттен. Өдетті пациен қасығы қайдақ, онда қайдақ қарыстан өқтағы дейін. Онда үйіс бапыруғын болдығына бұл көңірін жонларын. Еге қайдақ принимайдығы. Төрдіс бапыруғын болдығына бұл оларды
Вон эльбе хатура пютаришкендер, бо чердик берине. Ондан мия тюльпендилдер. Я кюнгэмгэ, ике пютарин курду. Оно тюмнэппа, тамарба тугуат. Атаган, тамахын көрен үйпек бұтыннада, мақтал. Бәхібі бапырос көтеген? Дені барды әріпеттеген бұтығыма қолға. Хәп, саме үшігі бапыростыры берді де профилактика бапыруға олық күтанықтық тұрыр. Профилактика дені тобу бігігі бұ студияға кәлеммет бұ телевидениеға, радияға тақсамы студия кәлеммет көпсейлер ұрбұт. Профилактикаға мек керістер. Народы күтті көпсе тәхін нады. Біраз Балыгы игер эре болбакка, норокка кепсен ырыны билдирен этен бу кайдах курдук, бу бүгүн биги пациент кетти келен робот. Пациент бу бетин лично премьеринен кепсилер. Дихолобура кайдах курдук, бу маннык булганяга тийбит. Инегенен бу маннык кепсети тиимте демин ити олох беге саналахпын. Профилактика ден, конечно, бастыгы 2-3 стадия тигер. Холобра төрдүс беге стадия терстерер девет кына. Бастатын туран те диспансеризация бапроган этебин. Сылай диспансеризацияны агыхтах кеге. Сылгы бирден алиген дуттарыхтах. Бу дуровай кеге. Тох кан анализинде? Диспансеризацияга по стандарту бартын көрөбүз. Ряд анализов. Ряд анализов. Хепте. Онна уже анализ дуттарылган бу терапевт этер, участковый терапевт. Кейхе хабартыгар бар, балыйга районор гөлелил урур. Анализ тарамельтёх, бу эн маннык специалистарга бараган. Терапевка, в первую очередь, первичное звено дем бейхе бар. Онно учокка турар. Учокка туран бу терапевын нефролог брас кыгытар, сахарна диабеттах пылахына эндокринолог кыгытар, кардиолог кыгытар. Тога именно эти специалистары тарыйдымде, бөр ырытыгар основной поставщиктар сахарна диабет, онна кардиологические заболевания, это давление төрдүк. Давление это касимет сил, давление это урдук, МК беремет, эминенем тенгане. Бу МП берем тир икиге эчтердихана да хепте. Онан буллана бу давление эмин хериттен кине эфиега хох буллана атын органдарын бери биркеле ханада. Сүрөктен ураты бүйрүн. Колобура бүйрүн функцията именно буханы ырастыр очистительный функцията тисеп кетерди бу. Стечевит, он тукая түспит, он тукая в норме болбатах боллагана, кини давление түрдүр. Эптен он боллагана, бу үрдүк давление лахтар, мин истербинен билербинен, оттун браски хибугитнан элбэх бэм, чугасчон бун консультациялы бун, холобра одноклассниктарым даваллар, товарыстарым даваллар, аймахтарым даваллар, биги давление бу түрдүктен этеллер. Кәлінген бастатан бүргін көрдері дейбін, қолыра бүрге үлелер кейі бұғытнан. Енегінен бұ давление лақтыр, сахарына диабет тақтыр, ордық бастан кенелер көрдерін өқтірін нады, бүрдерін бірверкілін өқтірін нады. Оны те қастық қайдақы жықтырын сөбейден ұйтарде диагностақ болы қытына кварталға бірде әбейет көрдері құтын нады. Ол тұғыттан бұ бейет центр бұтығыр кабинет нефролога дейін үлелі тұрар. Иккис үхүсылыгар барда, оғыларды көрөрбіт, көрөбіт босқо, телефоннар бұт барда, в доступе, телеграм канал ақпыт, холорада, сайт ақпыт, центр современной нефрологии и диализа ден полный ақпыт. Телефоннан записты нағыт, бұлгымчылақ беремеға қолыра жағығар, береме тердейен кәләғат, ұрайонлары барларын көрек бүтін сөп. Ана операция кәнеттен қайдық наблюдай сигналарды. Операция кәнеттен диспансерное наблюдение, беги, бо именно пересадка ламыт болахтарына, медцентр город республики, РБ номер 1 НЦМ, он на мне нефрологтар принимает дилдар, анализтары баратын, тарыхтах, ана пересадка ламыт кеге, бо пересадка ламыт органа отторжения барбатан тугар, эмгерди Гаврил, күстях эмтерегер, Пожизненно. Бринде яджанде. Он такая лох ирханцаналах рисыбнан басковериллер. Бу федеральный программаннан. Нигнан ону баратын учоккалылар. Эбихет онна бу анализтары. Анализ онна билдерер. Бу пересадкаламыт орган прижился, не прижился. Ты чуть чалан сахалан терберу добрастыгнан некоторые моменты. Кейта тудук да. Ага, пивис. Тавах, тавах, тукакуан, тукара. Ас минюта нен тутус
подъем была на голове. Кемер бирл был он, кемер хербал был он. Там в зависимости от этого. А Джона аспыт эти тога хербы имеют этот опыт, так правда? Ну, голове раненько Кока-Кола из тем бит стакана. Обычно асплатьте, да? А сегодня говорил, берем дробь ульдем брагатовень, а там турба по голове. Уже окисление варар, он только не переваривает дырка. Барты говорил, рухсайер, он хатнаевен. Он лен... Кола-на эйатавапын, сылах астарей, үйттені енеме, дабы мон дик үйлдер. Куаны госпалар. Чусуйдуын, бәм, есп оргымар тухнадылаған. Оле эти түттенер атақсаман эти аспын көрінемін. Анна тухайын эти профилактика вопроғар дальше эттаққа бөбілеген өріні ұлық бақас бірді қартынатын гемодиалистын пересадка адлы тейбіт кабрил капсилар орде білеген бұн үштіні уже организма сигнал берер. Қас бірді кейх организма сигнал берер дегенен. Сыға атаққына кейх қойуд сыға ғығын бұл не ағам бұрын түдіқіне еген сирен қыраған еген тұрыр. Оны Олата ән бөрін сыңнен матақ. Бөрін нагрузка бөәтін ұлбыд. Қолыра бөрін бұ очистительный фильтр. Сыға қалты қабыққын бұ бөрін через фильтрдан тағарар. О, жеме бүтін қалығыда. Қайта бара, перепонката. Реклама кәлеме. Чекіп сәті яқпын. Күнді істәйтшілер, күнді күрәтшілер олық кеге аяған атан барын істі олырыр. Мандық әгеме ұндықылар ғып болуден әрінебін, оныттан бәғатын күрді қарысланарды. Өсі дағаны екі түхімек барсап. Тәхейін, тұлуың, бігігінін бірге болың. Күрсек бөт білігін қылғас реклама ұдықты бол. Күнді істәйтшілер, күнді көрәтшілерін әпірге тетім чаға жәбдік берем. Кәпсеті бірдің салғы ұта бұт. Марфа Николаевна, жәбу профилактика тұғынан салғы етім дедінде? Әті профилактика тұғынан үшілдік әттәқі қолы бұра, дірінгік әттәқі қолы бұра. Бүр тұққан адатын бұ кеге өйдіқтәқ. Әті бүрге клубочки ем бар, нефроны. Он тұқай бұтын сұйықалты ағаммыд, күнайы тустаға қалығы, ол кока-коланы, әді Гаврил әппетін көрдік, майонезтаға ағаммыд, әді қалбағы семет, капчонысты, пряністі, әдіне барытын семет, бүйір бүтін нагрузқалы бұд. Әді барыта бүйір бүтінен тақсыр, онытын бүйір бүт кығырырдылы дек қынады, мен нәрін не дейбін. Ихім кығырды дейбін, төбім кығырды дейбін. Да, орган кіжік кығырар. Үлелі ғатан защиты болар болады. Барьерный, білем, функция та тоқтан қалар, бүдан қалар, оны сығы қалта ғатақ бұтына, тымны дақ бұтына, орбиннан ұры дақ бұтына, бұл клубочки бұмирают. Они не восстанавливаются. Негінан қалуыра бір суткаға бөрінен сүйіз ағуғын литре вся плазма крови, всю сауган литрине бюр бир сутка хегер, ал тонна растыр хамыдын. Ол функцията түхен қалыр. Негінан ол түстегіне де бігеге стадиянан арарамыд диагноз тұрырабыд. Үстірдіс стадия тер тейдегіне бұ әмтерін көрөбіт қолыбырады. Әмтерін ана сахарны диабет тақпылы инсулин глюкоза қолыбыра высокий уровень сахара в крови. Бұ бүйерге олық наждачка күрдік керен тақсыр сахар. Ненін бұ Гаврил әтерде сахарылық себеп болдым дер. Түліпендер келбеттер. Сұруна кебер. Алло, дұра болырым. Дұра болырым. Істебет? Мен бұл үрін ұзыға деп өтім, оны кебер бір кенерге құмақ бар дебеттері. Ол құмағым тұлық таш болады, қанерді ол құмақ тұлықтан еш көрі. Екес түліпені көрсе бүт? Үлке өкінінен. О, дұрабы. Ой, бан тұнан таябыз. Саналып бұны деймі де. Кехі бүйірігер үш ол таш өскі. Бастықыда салатавай. Екке фосфорынай. Үші өте көш әттеді, құмақ өскі. Мінде бұ өскен кені сарады бір күнін алар өскен кені қалбады әтті. Бастықы стадиетер кені қайдақ бұ өскі таштар білдерелері. Еді бастықы бапырым. Екенен. Мен әкпінен алты қағыстан кейін ұны қары ер күтсатар шеттәп болды. Тоғы жетергет түйін кейі органы қынғаны ақтақ әтті. Оның кейін ғалы күтсігі бұл ақтақ. Оңтан жа бұл қағыстан үлдер әбін. Сасырда алты қағысты тұрап болдық бұны, әтті қағысты тұрап болдық бұны. Екі ғары литр ұны еған дейін әтелдер әтті. Жоны бұл күлі бұл ұ қайдан оғанлары, етер сақарынан
келим все остук, и веки я не фиди гевин до. И не я нахедай. Хотя хиппая вопрос, это хиппая. Ага, бу бастыка вопроска, бастыка ки хапетим ди, кумахтах тен. Ага, бу бюрге кумахтен, бюрге кумахтен, отон в основном, унага яхты кихер. Бу мен кырджаас кихе колахан хеттим. Беги кырджаас жомму тоту мен даганы эбэлэх, хэлэх хэтим мен жондорум састахтар. Самай ихеллере үттэх чай. Үттәк чай бүтін күн бүгін листовой чай айық кейгері болып, білі пакетированы дейді. Еті пакеті ариян ахан көрді құтыны бүтінні бөх, грубы әтемін. О, жай, тоға тағын. Мен тоға грубы. Сәп. Олық сирек, сирек малда чай. Әтен, әтті қақыр жүк бөхтін оңғылыр. Экономияланыр бұ бөхтірін пакетка құтанлар. Листовой остатықтары. Листовой остатықтарын пакеттан атылылыр. Оны же беге үттәк чай дейді біт, ихе біт қолы бұрады. Доғы-доғы астын-астына. Астын-астына. Микрочастичалар ем бекерелдер бұл. Конечно. Бұ барыта бұрға нагрузка. Бұрға нагрузка. Кирен тоқтыр. Аны бұл оны бұ қая ұрайонға, қая көлттен, қая өрістен ахан олырыр жонлар әбіте болдыр. Қолы бұрады. Бұ манна беге мия убыт качествата. Но, я грубо не скажу, но качество. Мөлтөх. Мөлтөх. Аға, дек қынады. Хөпті. Онын бұлағына бұ беге сақа херге олар орбұт бір тұғалақ. Беге қыму сұты дем бар. Самай білі өрісі тұңырғыр. Тұқ бар. Бұқылу бұтақу. Бұқылу бұтақ. Раға тұңыр болады дем мұсқа. Аға, құғағаны барыта надыну. Аллара түйір, үйәттүйір. Инегінен бін қолыбыра хауруға те талай воды ихе бітте дек бітіне. Олық бір астыр еген олық самай үшіге кристалны чистую воды ихе біткеттенлер біле тұқтылар, өйдер жынлар. Хөпті, онан бұлағына мусута біге қыбағатыр көңі біремет ведді, да? Күргілгадична мусута негер жынлар әме балылар. Тұғалақ, онан бұлағына бұ, да, действительно, камни в почках, бүрге тас үс арастақ, ол үс араға ахыргытыттың тұтылықтақ. Ага, тох агыр бытыттан. Беге в основном кеге холобра агыргар беге этастахпыт, да? Этастахпыт. Огрот ага хоох, тергеділі, да? Овощи, фрукты, вот сих тахпыт. Листовые холор сих тахпыт, салаты, да? Он той бұт соғылын, иннегінан мұт болана бегеха үскөріңі тас үскір. Бұ тас үскі әбететтен олық самый үшігей метод отынан әмтіне қасын. Отынан, оннатын бұ бі талатнянка, брусника холоврада бейхі үйнер, отын, улақ отын денатты біт. Онны бұллағына тоқтені текпін сөбі, әйтті, ұх, оны қайдақ ехе біттен, алтатын кейхе ехер табылы баттен боларды, ол алтатын кейхе ағыр табылы бат, оны хек қайын. Түйіні бұға турбат кәретек, ото, конечно, кейхе ағыстын кейхе ағайтар боланды. Икен ар литрені сразу бірді хер алық ұрақан, құртаққын тәне тек қын сөп отты. Кейхе оны хатан іспет, икі жасқыттан ұраты. Ойын тұрды ұт астырды икі жасқы ұғы. Икі жасқы ұғы кофе ехтірін сөп, соки ехтірін сөп, чай үттәк чай ехтірін. Ол кәрейті сыластыңы қырылычы бұ мұстақ ұғыны орғытан баран сыласты егер олық самы үшіге бұ организмы бөрері ол батақ бұры мей растын сөп. Тоқ бар кешешінік бұтын бартын растан тарын сөп. Тәнігінен, конечно, оны тұтағы жын ек қынады. Икен ар литрені в течение дыня күні бұға поглатку. Оны қолыбыра. Оны тұтық темін әтек біне? Мұны әбөбін, да? Әбөбін. Граммар специально на сад, который работаем я. Неделя ая, это ту таску тупая там. Эвет того. Утром на напора тохталдар. Крант эйр дюнга холо брать. Эти микрочастицы с ним балдар эвет, он такой говорит, что кирен кума плагалдар. Он идет тугор или барьер, блин, специальный фильтр, фильтрация, он говорит, дохать дохтели краннера, блин, обычный крант рубаккара, эйр уга специальный, специализированный крант рубаккара надо холо. Заказ как кадр у. Қайдан нәме бәпін қайда қарастындыр әбі олды. Тұғыра бар олды. Әті өт түттер қолы бұра. Хамай, болғым тұнды бұл қонаны. Оныттан он бұ бүйірге тас өске әхінден тұмны еттен. Беге бұтты естімні сербетгер барыта бұлы күмітчі
тонуска жер болақ бітімнеттен холобрада. Оны тен ирерден физический қамсыны ханады. Эпай темере, манна WhatsApp-та аттар. Ағонсас, ара ағонсас тақпын деп болақ, диализка бесіл диаға аппарат нада, спес машина тағар аппарат диаға атанар до дебіттір. Домашний диализ кабиха это он там так сутры некоторые джаллар бигиха кален кардурин надо домашний диализ кирергер холобра диаголран диализ норгер киниха катетер трурух путун надо катетер ден игер операция на лапароскопический катетеризацию делаем Mm-hmm. Просто идёт какая-то трубка, которая делает. Ол трубка, к ней циклер холбонар. Циклер – аппарат, бейте, кейгетин холбонар. Ага, ол холбонарна тюн устата, бо аппарат диализат детирам урону табартын юрете вид специалистар быт. Ага, он наблюдает и вид, юретам барамы детири тав плади. Он рухка сөп, конечно. Бо диализник тарга общежитие барыта, он нукурдык өсе барды девиттеш. Общежитие Бубатагата, это мен арихачубтым. Бу мэриеттан грант кайбытым. Он бир хылкудык качы спонсорство кудык көстен келдага, я. Олынан хэвэштабы джин снимайда апы, тюрт осага. Он, блин, хамы остры кымат джонгы, ханга кальбы джонгы, блин, эйдэвэ чондар балдара. Дегырын эмискичи көстен кайлдар, үлэлийлэнлар. Он нуктаргайте... Келем барандар психологический кратик юретен бу мандык диалиска хөдөргөмө токтанылган кам булбатак ханагатын көтөгө бүткөйүптет. Он такой бут комуйгын бүппүтө. То срок так болду же. Бирилге билим булдан бу кепсити дальше то тетөрөмө барты катыктык мутаны политический вопростор он Марфа Николаевна тенгеме үлелиз деп эти вопроска он отон бәбит бу правительственный гатта бир тил блок беттен хәрләп беттен надлап улхан вопрос острый әбәтен ария ханада он отон мейт тутукта булды деп менә хәдәр тедер бит хәдәр күләлдер бит он отосын инне бит кәдәрәгә атон диализный центрдар улустарга өссе ханда бит арларын хәҗәлләрдү улуска Блюбелях улуска арьяры вот белемнен хеджа вот. Иннокентьев Алексей Михайлович поддержка тна нюрба главата нюрба коротыгар эти был рынгтен үле баратурар. Анна тиха надо Марфа Николаевна курдуке бар булан бияка бу активно килдерен эти вопро нюрба блюенгар дергенем болар булда де эти онрык надо лах ушугой проект болда то вот так манна кельбеттер болда эти нагрузкан оғлайлда холобр джонна кәлелдер манна джеко джилдер эти тюгар бу Марфа Николаевна ул халмақтал джоммут холобра астынан истивиттер эти ханын өр Қаса мәлдіп әкәті істек бітті. Интенімі кейтін тұтылықта кем кәлін, оны әйті бұп бұру ариер көті өгілді. Бүдің бағарылында, оны қан ағылдар әйті? Ти бағарылдарғар мейхаттон мен идеябін падешкала. Мен идеям болуды. Олақан бапруғы бұл рейін әйті Николай Тұлуратыттан кемеха депутат бұтығар Керемет Григорий Антонин Афанасьевна керге жүп бұт. Николай Тұлуратыттан активистер керіп бұт. Ол керіп бұт егер Антонин Афанасьевна бапрос тұрур бұта ағы қытын сөптөден. Оны ти падешкала мұт, онтын нюрба главата падешкалан білеген ремонт. Сахаланна. Ремонт под здание, тон балыгага тутулуут здание бол батах була. И олген реконструкция надо. Олген апрель, май, дике, тон бланны бит. Эми реклама. Че күндү истечилер, күндү көрөтчилер бигендин салгы бирге болун, битек түмөккө тон эми бир кепсити бит, ол сен тирене болуга. Салгын беребитин ытабы толкурды кепсетибитин алгы ытабыт бүтөк төмөк бит каалла. Жара Марфа Николаевна Гаврил бу нефрология она диализ анды кине дем болар булажы сакалы ага. Индики булагына денете каттан өсө ток буланнар баалары, ток айыллары, арлары турары, ток улары ителери болла бу тоонан кепсеңер. Атын бу үс сылын үлелей хиджавыт, достаточно гэнгайты бит тох бу тот центр, крыгэнтер болар болда, дича ханай инвестор арыян бу үлелей хиджавыт. Негэнан учредителер бит барнағы местный олықтақ жүннер болынныр, үйдөбіл бар.
Ол эветер учредителі бұд қолыра, соғырудой дүттен әбді олар кеге сайдарғыр мен руководитель кеге бұғытынан меқы қолыры ғарқын болады. Енегінен бұ олықтақ учредителер болыныр, қығалғаны білер беге дойдуптыр олар жан болыныр. Бұ мен идеям қолыбырада онына пациенттер ұрақтар бұд, пациенттер бұд, қығалғаларын тұтатына бұғарын істен бір группаға нарал робот халобрада лично бевер персонально до хурюхтарин сеп и нега нам то сай дарбут он то не нега тигер халобра бо кабинет путулетин сай неран он ранние выявление деньги вла хулахан акцион робун халора джону баратин диализ какилер бекке ранние выявление эрдеттен бюрритин диагноз антуроран бюр харстир тоттан уленидитан бо бар бюрин функциятин харстан эрдеттен да халобра алтоттан бо халора бо хайин биге стационарное отделение стывут он тют койкалах он койбутыр ол стационарное отделение өтер сүстен таха кеге әмтенне. Сүстен таха кеге әмтенне онтон улахының ара диабетическая непропатия. Ол ата сахарный диабеттен бұ хромической болезни почки бұл бұд диализға ғачыр жүнір. Хэп, негінің сахарный диабет ұрылақ жүнірге олық күске түйәннен тұрын әтемеде бүргітін обследуют дан, анализ тут таран, во время он тон он сахар тюрер эми эмтени ханада. И неган была на средний возраст анализ дан карбит пют трудно тох трудоспособного возраста. Эдерджамут. Илдилларевит, вот район ранан илан кардахка горный тан, нюрбаттан, усалдантан, кот район раттан кален садаллар. Амтенеллер ото бу биги кабинет пыт календар обращайся к нахтарна стационар надо было оно на кирин амтен амтивити. Манна объемите бу стационар аллеоттан тон билетян го дюйте пандемия кемигер а мы бу Марфа Николаевна уле кюртах так упитара красная зона была халбаттара, тати диализ кахам гараханата. Холора канадыл баттар, хаяваттар. Этот тюгар холобра непредусмотренных зданий ден аллова плахтар холобра, де? Он будет тюгар холобра Марфа Николаевна троссаннар, арьяннар эти отделения. Берген эти отделения уже в обычном режиме улели турар. Аджахаддах, альбах, эпитингодых упреждениях улели дыра. Хам еще и был дадь холобра, де? Кей холобра бегуды состояния тибеккере олгон тогору МК кылга ботын көрөн каян де социальный да түгөр болуп барга эгер бос колун алар хам иши ол бул эте колу бир эте колу бир мен багыр эмете бу отделение хайдан таксан политиктен кеде көмө берен бу өттөн айныры тигер үле барары болдур. Ол байбыз бана. Билген элбакайки токуйдулар буламандык. Канны барын билсе биттен адрес ханныгы эрте 2 гиска кимерден көрдүлөр болот, э? 2 гиска болох кепа. Центр современной нефрологии и диализа. Адрес Лермонтова 83. Мана Улаханжыны көрөбүт. Он на Петра Алексеева 11 оглорго приём. Именно оглорго ден отдельный кабинет. Ага. Два гиги нам платили. Манна бухлор бями мне обращайся к нам. Удобный ден кардиолог сразу кирялевин. Очерт таваха. Он на вулане тон ряд других специалистов тех они. Эти ты говоришь, договор доспекет. Бегет успыты как бы у лаборатории на хайка была, а олен эти меха хлор был олон лаппа топсан қалды. Оның маңы өрі кілебеққа, оның ұрамағар бірімет ратикын мапыне өтті. Гавриел Эйттен етабын, ән бүргін пересат қалып бұд кей болағын бұд, олады әйеқі атын бүр олар дұлы бұд. Кім бүрей? Маңы бұланы ағысты кәттіққа кадаверная почка ден болар болады. Олы бітір бұланы трупная почка. Үлбіткейттен бұ 1 сентября, и к этому он это глака алопуттара, и на, кенеке бельбитен бир, ортахаста чуче барахта вот это, он и кенеттен он бирдрал буттаргар, бе алтаки булан чибипит, бирке холобра
Браник там брахула, брахатан кирбета гате. Аргиспит. Аргиспит это. Там браник тащит. Кибель бабул да яхула. Латерия вот тут это. Алтакеттен. Бля, эмиске тахсар была. Ага, эмиске чат тахсар. Нангралдар, она икки чуяча хула бра. Идагалара. Идагалара. Келя дюптерте. Оле не мигатам операция кирбетте ревтонник. Бибки оттон акаснаяр. Куттал бар була дя. Кирян ба тахсар хуне була дя. Бейкеке қалым мұд, кербіп біт, әтенге операшелімен біт, бір тавары мұл Константинден, Нюрбаттан, әме ол бүйірі әдлеждер, мен операшелім бұлдағына Балтарай бұлым бұран, Хатамата ақтен әбіт тақсан қалыпты. Икістен операшелі келбітім. Ол тұбыттан, мачеточник біттан, хетеретімінді байлы бұтақ, тұқайдақ тұқайдақ, арықсан көрбітеті, қаным түттірі көрбітеті, екпін күтті. Он и кистяне перестал кидать мне. Оканеттен девушки был давал мне. Барто кондор битрахая битрда. Медцентрга, манна. Олен эти улоха юрюлях кемнерета. Бияха медцентрга дана. Были холдор Москва им баралдар. Хеб, это Кишиневка, Кемерово, Кемерово. Волжская. Ага, Волжская. Он на баралдар. Эти проблемы это. Дондор холдор алтфолди хеттели хол Москва олрандар. Үдүттен квартира снимает их тренады. Уля гох, кие басы гурпала кулана. Хатан уля леве. И чё ты говор, бебе это мне катан нах по семья была лавут, гурпала хпут, он бебе это он заряжает дырлак пути. Активничает дан, уля лен, а мне то бе мне мялах чем был батах пути мерит ап треден. Кем не обех то хатих пут уля лех пути мен. И чё ты говор, он хайдан тахсан, бачанга дядя хаджабут, бебе дюма то поддержка лывут, ханга бичондр поддержка лывут. Обычно лохо холобурают он. Хин тендерт жабыт. Бараларын катта обычно жондор катта. Ага, вот эти атын кыбыр жактар берип аттайы. Анал кенеттен бен олоқор кытта каңгар сеңер химбир тоғар олар итақсы буда болады. Атын бастыкы докторга буланы ощущение бар, де? Кергенде метрете. На мен тох кудук кыс кудук хаңырык чи кудук булаган ден. Вот мен кендикке бәйменен көрдік біне әйті тұқ қан ластағына болалар болады. Бастан де. Диалез қырыттақына қолу бұры кейбілен ұлықтық тұқыда надиб бәді. Қаны кетті әлемін қырыттайды. Умдуға сұпайы болалаған. Тұқыда надиб бәді болалаған. Диалез кен рекет әйі жағын. Тұм білім бұланы қолу бұры трансплантация кәнеттен қарқын ғыттан қалар. Эпикадели тун бүтүнү хангаттан токуйдан кийден кирикин кири таксы булалар колобора. Одан то блин диалиска хөлдөр товарыстар бунар поддержкалан кепстен каян ден ити түттүгөр кылгылыр нөйдөн мен көрөктөй териячмин мана республиканская ханга жылдары бигге турса мен эми браниктер бигге лачы колобора. Дар тарыча активный кий булам мен хатыр булдан колобора де. Эле ити түттө колобора бемин костяк жок мен мунян мен. Эти трюли это чем холодно. Братья по оружию была лабат кайттер, эти вот тур. Тебе, блин, Габриил, как все олара олох на гана далах, психологическая помощь тинку тут полар. Холобра, бо диагноз трур дахка олох адер олор го бихи трур ахеча вот холобра. Тури онга така мат трур абат диагноз, онан была на ордук бо эркихи холобра да, одиче чё берем капот, чё она олох онан бидер диен курдук полан тахсар. Хепте нигнам мат полана. Бо Габриил Кавсевите блин холовра олже эдержонга, эрджона тугер, жақтарда болуна тугер. Жизнь продолжается, дех надо. Олох оттон барани хер болдади. Ол кыгал, он на самое главное, оттон ыргах, ырыны кытта бейте бейтер, қалан қалбатын туттан беги центр бұд, беги гибрастыр, беги центр бұд болады, оттон беги брастыр үлелігі жабыд. Онын сананы тюхер бәкке вовремя көрдірінен, вовремя ылсан, обращайся к нам, да, тут от на колора бега кахалан, хер так потнат, то каях подполет. Тох паркаешь хатнан, бо медицинский да тут тен социальный да, алок кадана, простой совет да на колора, он та брала чате. А это бирге, а чё она, бас таки симптом нар докторе? Бас таки симптом нар, алок колгас таки тяка болезненное мочеспускание, их тирбирер, их пит энгаларер. Кайре хайдах поларе? В основном кине свето пиво ден или барбут чай курдук полонсы. Эрдер,
да, отек, отекун, срень хер, лина таган хер, да холобра. Вот он, оно, конечно, диагностировать надо. Сюрях отекун кота, он бьет отекун кота. Он такие сатахпалар, ди говорил. Ага. Сатахпалар, кисатанар, аммиак сатанар, этин кюльгюнюн кисатахпалар. Потому что бу бьерун фильтр бьет нан люлян бьетер балайди. Иген баралар. Эккер. Иген. Атан тасуба плавда, эккер вара, хан вара. Иген иттен тахар баккан, иген ачир, элебетер ахар альбир холовара, она мен диагностируйду ханада. Он натон этен кагир, зуд, сухость кожи, кожан тугун тирин катар. Кесаралар, э? Симптомнар, ага. Сирен карарар холовара, да. Сенен хоқ болар, аппетитин соқ болар. Сенен хоқ болар ден анемияланаған, потому что бүйрін қан қаңыме тұғалақ орган болар болады, бұрыс тойды кетті қам. Отчауын анемиялау бәйін білігін көрінен ағы сие жаған? Білін ұтың вынужденна бұртың көрінен, ол тағынан ұтың бұл әпшестінеке бұйтынан барларға кәп сие жаған. Чай бүгінгі күнгі кәлен кепсай біккетігер мақтанабын, ұтын манды күрдік қағалақ жүн сенбір әлбәқтір болын, ұтын білігін барытын әрдеттен, сәреттен, әрдеттен білер ұрдық, олығын әрдеттен дұрубияғатын көрінің. Бұқа бары көрәтшілер бітігер, істәтшілер бітігер еқа барға мақтал, тәтем сақа арадетін күтті өрітін бірге болын. Анығызки береге көрсаққа дере.